Dečki, prve pripreme, znači za obojicu jedno lijepo i značajno iskustvo. Filip Živković i Dominik Babić, obojica 2006. godište. Ne moram posebno napominjati, najmlađi u ovoj bijelo-plavoj ekspediciji na istarskim pripremama. Žile, kako se osjećaš? Kolika je to promjena u odnosu na sve ono što si do sad navikao u školi nogometa? Mislio sam ipak da neću biti toliko primljen, ali ekipa me stvarno odlično primila. Stvarno sam uklopio sam se u ekipu, jednostavno malo je teže kroz kadetsku ligu proći. Ovo je brži ipak nogomet, jači nogomet, ali mislim da ću se ja tu prilagoditi. Mislim, prilagodio sam se već i sad treba samo nastaviti. Dominik, jako je bitna ta potpora koju Filip spominje. Imate puno iskusnih, prekaljenih igrača i onih koji su bili dobrim dijelom svoje karijere internacionalci. Kada ti oni daju taj dodatni elan i podršku, svi se osjećate prije svega ugodnije i opuštenije. Pa sigurno je lakše kad stari iskusni igrači daju potporu i to daje još više snage nama mladima da idemo još jače i da budemo koncentrirani na terenu. I puno znači. Filipe, niste slučajno ovdje, znači jasno je da ste poziv među seniore zavrijedili svojim kvalitetnim radom prije svega i dobrim igrama, potencijalom koji nije upitan. Kako ti to doživljavaš iz svoje perspektive? Pa ne znam, onako. Početno sam bio onako malo u šoku, ali stvarno... Onom pozitivnom, da, pozitivno, ugodna nekakva trema i to je to. Slušamo da i treneri vrlo pozitivno pričaju o obojici, to je također itekako stimulativno za vas. Pa naravno, i glavni trener Pums daje potporu i meni i Žile tu i svi pomoćni treneri daju stalno potporu i uvijek je pozitivna atmosfera prema nama i kad pogriješimo, znači nema ni ljutnje ni ničeg, samo daju pozitivu i lakše je nama obojici. Kako vam izgledaju igrači Osijeka iz neposredne blizine, dosad ste ih gledali, ili kad idete s vašeg treninga pa pogledate malo kako to izgleda, što rade prvotimci, ili na utakmicama u Gradskom vrtu, da ne govorim televizijskim prijenosima, a sada ste s njima na terenu? Osjećaj je stvarno nevjerojatan, uvijek smo ih gledali sa tribina ili kad skupljamo lopta, sad smo među njima i znači tako nastaje. Pa ne, vrlo ugodno, onako ugodno iznenađenje i... Sve je pozitivno, možemo to tako reći. Da. Ajmo vas predstaviti obojicu. Filipe, kada si počeo trenirati, ti si rođeni Osječanin, tata ti je igrao, Tihomir za Osijek jedno vrijeme, također još za neke klubove, pa da se malo vratimo na tvoj početak. Pa znači počeo sam, kad je moj tata igrao u Crnoj Gori u Petrovcu, onda sam tamo u toj akademiji počeo igrati nogomet, tamo sam baš želio. I kada sam se vratio u Osijek, ujak Branko Vrgović, on me doveo. Također bivši igrač Osijeka? Bivši igrač Osijeka, on me doveo na prvi trening i počeo sam s 4 godine, ovo mi je već 12. godina u klubu i rekli su ako se na početku snađe, mislili su da tad je još bilo tek s 5 godina, onda bio sam još jako mal i rekli su ako se snađem i počeo sam se odlično snalaziti. Pozicija na kojoj se najbolje snalaziš, gdje se vidiš i u nekoj bliskoj budućnosti? Pa ta špica, centralna. Lijevak si, znači možeš igrati i iza špice na krilnim bočnim pozicijama. Pa da, za reprezentaciju isto igramo. Za reprezentaciju igram krilo, a u klubu igram tu centralnu špicu. Dominik, idemo nešto reći i o tvom nogometnom putu. Rođen si u Bjelovaru, no u Pitomači si zapravo započeo ozbiljnije igrati nogomet. Od tamo si i došao u Gradski vrt. Pa počeo sam sa 6 godina kod svog trenera Zlatka Novaka, on me naučio sve moje prve korake, kod njega sam bio najduže. I to je posebno drag čovjek, s njom još uvijek igram nogomet. I on me uveo u to i počeo sam se više i više trenirati, svaki dan sam bio s loptom na terenu.
I to su promijenili trener iz Osijeka i rekao mi današnji trener Ante Bekovac da se zbog toga i došao u Osijek. Jer sam stalno bio s loptom i ispostavili se kao neki dobar put. Desna noga ti je jača, na poziciji desnog krila se nekako najbolje i snalaziš. Pa da, obično igram desno krilo, mogu i lijevo, ali mislim da mi desno puno više paše kad ulazim u sredinu pa se izbacim na desnu i te neke stvari. Filipe, igrati za Osijek je veliko zadovoljstvo, čast svakom igraču koji je ponikao u školi nogometa, koji je rođeni i Osječanin, to je još jedna dodatna motivacija u svemu tome. Isto tako, veliko je zadovoljstvo i čast biti hrvatski reprezentativac u mlađim kategorijama. Imamo u 17. reprezentaciju, bili smo, kada smo bili, mislim da je to bio, sad prije par mjeseci smo igrali kvalifikacije za Europsko prvenstvo, to smo prošli u elitno kolo. Mislim da sam pokazao da mogu, igrao sam tamo desno krilo i bilo odlično. Gol za pobjedu protiv Albanije, za prolazak dalje, asistencija za nju utakmicu protiv Švedske. Imaš se čime pohvaliti? Pa imam, da. Pa mislim da sad siguran zadovoljstvo igra za Hrvatsku, među najboljima u državi. Kakve su vam ambicije obojici i što mislite koliko Osijek može evo i u nastavku sezone? Pa mislim da se sigurno može probiti za prvo mjesto u HNL-u, a poslije možda i Europska liga i onda stepenicu po stepenicu gore. Pa da, svakako. Idemo napast prvo mjesto na tablici, idemo srušiti Dinamo i... Vi ste naviknuti, igrajući za mlađe kategorije, boriti se za prvaka i biti na čelnoj poziciji. Pa da. Pa da, igrali smo sezonu u Pionirima gdje smo osvojili duplu krunu i mislim da bi mogli to opet i ovaj win. Osjećaj treniranja sa prvotimcima ste već opisali, a ovo drugo kada ste u ovakvom hotelu, kada trenirate na tako dobrim terenima, kada su mediji oko vas, kako se snalazite, što pomislite tim nekim trenucima? Uvijek je tu neka trema, ali lako je to za igrač, samo se treba opustiti tu. Pa da, je trema, mala onako trema, ali pozitivna. A u hotelu sa ekipom, stvarno, atmosfera je po meni odlična, stvarno ugodno je se družiti s velikim igračima. Evo, pri kraju našeg razgovora, vjerujem da ste u kontaktu sa svojim roditeljima, da i njih, pa i vaše prijatelje zanima kako ste se snašli. Što im kažete u telefonskim razgovorima kroz poruke? Pa da smo se odlično snašli, da su me svi prihvatili. Njima je to drago čuti, njima je najbitnije da sam ja zadovoljan. Da radiš ono što voliš? Pa da. Pa da, inače ispituje me kako, više šta radimo na treninzima i tako. Pretpostavljam da bi volio ostaviti veći trag u klubu u odnosu na tatu koji je bio dobar napadač. Pa bi, naravno. To ti je želja, ambicija? Pa je, da. Što se tebe tiče, Dominik? Pa i isto bih htio staviti neki veći trag u ovom klubu. Ja vam želim obojici ostvarenje vaših želja i vaših ambicija, potencijal imate, sve drugo je na vama. Hvala. Hvala puno.